ASMR guys. 1, 2, 3 mulai. Emang kedengaran ya? Gak pedih sumpah. Biasa dikit banget. 1 sampai 10 pedasnya ya 7 lah, 7. 3. Hah? 3 menurutku 3 pedes. 6 deh. Makanya bukan ASMR, tapi mukbang kan lagi suaranya. Enggak, itu deh. Topoki ini kita mukbangnya. Aku bisa ngeliat video aku sendiri. Proses aku giliran aku. Oke, giliran aki. Jangan bikin suaranya. Ini mukbang lah, bukan ASMR. Ih, aku dong. Proses aku. Enggak, maksudnya giliran aku mukbang. Oke guys, makan lagi. Ada back sound suara Pak Nur, Be. Ada backsound suara Pak Nur guys. Pasti ini nggak rame ya. Sudah aku tebak. Wow. Udah, ambil minum dulu. Sprite. Tapi bohong ini. Aku. Dua ya. Ye. Wah. Tinggal sedikit guys. Guys. Sakit. Ada insiden, guys. Tadi aku kepotong guys. Tapi bang, cuma kena garpu. Kalian kalau mau beli topoknya warna hitam ya. Iya, namanya nggak dijelasin nggak? Kan ada yang bungkusnya warna merah, putih, hijau, juga warna-warni. Hah? Masuk kayak warna hitam. Aku mau beli jajangmyeon, Bay. Tahu nggak? Ayo kita seruput. Kalau suka
saus. Tahan tuh sekarang. Stay with me. Lanjutin. Oh iya, bagi yang pengen tahu YouTube Abang Akyu namanya Aditya Negara. Cari ya, kalau banyak yang namanya Aditya Negara muk terus tulis mukbang burger ada. Oke, lanjutin. Di situ dia juga banyak yang kira dia makan, terus dia giveaway burger si adiknya. Capek nggak asalnya? Oke, udahan ya. Soalnya aku mau main iPad. Oke. Bye bye. Main iPad sambil makan. Oke, bye bye.